nüüd aga keskendume rabarberile ja tere hommikust, Pille. Tere hommikust, Katrin. Ma kõigepealt küsin ikkagi nende rabarberilehtede kohta. Nii vastakaid arvamusi on. Mõni ütlebki, et rabarberilehed supi sees täiesti okei, eluaeg olen kevadeti teinud. Teine ütleb, ohoho, kas sa tahad mürgitust saada? No mina arvan, et parem kartu kui kahetseda. Ma olen selles koolkonnas, kes arvab, et parim koht rabarberilehtedel on saunas istumisalusel. Ja eriti veel mitte toorelt smuuti sisse panna, see on nagu täiesti kindel. Ega toorelt smuuti sisse nad ei soovita ka näiteks lehtkapsast väga palju panna. Üks-kaks leht on hästi, aga kui sa tahad rohelist smuutit ainult toorest lehtkapsast, näiteks see võib ka kõhul halvasti mõjuda. Aga rabarberilehte kindlasti mitte. Jätame siis need rabarberilehed sinna sauna istumisele. Sauna istumisele. Pidid selluliidil hästi mõjuma. Just, aga rabarberivarred on küll need, mis praegu on ilusad, suured ja tasub neid panna koogi sissegi sellisesse, aga miks mitte ka soolased road? Jah, et Eestis on... No meil on jah rabarberi sell, rabarberi kook. Hästi klassikaline. Et meil nagu seda soolast rabarberi kasutamist eriti ei ole. Aga mujal maailmas kindlasti on, et mina olen teinud juba, ma arvan, nüüd üle 10 aasta kindlasti. Kevadeti ühte väga toreda pärsia rooga, kus on lammas rabarberiga. Just, siin on selles sinu raamatus, Lami-Lami maailma maitsed on see ka olemas. Ma tegelikult näitan ikkagi seda pilti ka korraks, sest siin on näha. On ja väga ilusad roosad rabarbertükid on seal sees, see on lambaliha, aga see on tegelikult hästi lihtne roog. Ja ma olen seda siin samas televisiooni stuudios teinud paar aastat tagasi. Just, ja sa oled teinud eelmisel aastal, tegid ka rabarberi majoneesi, mis oli väga maitsev. Oli rabarberi püree keedad. Ja siis segad selle, kas teed ise majoneesi või segad selle kvaliteetse valmis majoneesiga väga hea grillitud krevettide juurde või juurde. Ja siis tegime me kurgi rabarberisalat, et see on hästi mõnus värskendav grillisalat. Aga nüüd on uus hullus. Nüüd on uus hullus ja tegelikult see on nagu uus vana, et... Üleelmise nädalal, mai alguses oli Helsingin sanamates, Soomes siis, oli üks Soome kurd jagas retsepti, et tema nagu ei saa üldse aru sellest soomlaste magusast rabarberi hullusest, et rabarberit nemad korjavad seal Iraanis mägirabarberit, teevad sellest soolaseid hautiseid. See on natuke teissugune, ehk et vaatasin ka videos, kuidas need rabarberi varred, mida nemad seal korjavad, on need, kuhu tuleb see õis otsa, mitte siis see lehega varras. Ja tegelikult, kui ma selle retsepti vaatasin, on põhimõtteliselt sama roog, mis mina teen ja mis mul on seal pärsia peatükis, on selle lambalihaga, aga see oli siis nüüd tehtud hakklihaga. Väga paljud Soomest tuttavad toidublogijad ja toiduinimesed proovisid seda Eestis käis läbi. Ka nagu kõik proovisid, nii põnev, nii põnev. Ja see on natuke sama asi, nagu nüüd selle lamuu uue rabarberi või uue selle vahtrasiirupi peekoni jäätsega tissand, mis nad nüüd välja mõelnud, aga kui seal on natuke enneks näiteks Kanada USA toidukultuuriga kursis, nad panemagi vahvli peale peekonit ja vahtrasiirupid. Et kui sa tead natuke seda siin lähisida ja sealt Aasia köökidest, et tegelikult see, et sa paned nii-öelda magused asju soolase toidu, siis see on hästi levinud. No ega rabarber ei ole magust, on tegelikult ju happu ehk, et... Väga happu, tegelikult on köögivili, on ju ka, et sobib väga hästi. Selle, tegelikult me vaatasime ka, et nagu Eestis vürtsmoosina on rabarber täitsa levinud, et on vähemalt kaks väike tootjat, kes teevad väga mõnused vürtsmoosi rabarberiga. Paar aastat tagasi ma olin Tallinna ettevõtlusamet korraldas Kopli hoidiste võistlus vist oli ja selle võitis ka ära üks väga tore terav rabarberi moos, mis sobib juustu kõrvale, grill liha kõrvale. Et selliseid retsepte on palju. Nii, aga läheme selle tänase retsepti juurde. Et mis me teeme on, meil on vaja sibulat, hakkliha ja rabarberit. Rabarberit nagu rohkesti või pigem siis vähem kui võrrelda hakkliha kogusega? Tead, seal oli selles algretseptis, see Helsingi sanamate retseptis oli jube vähe hakkliha ja palju rabarberit. Ma natuke tõssin hakkliha kogust, et see retsept on neljale. Meil on siin 300 grammi veise hakkliha. Ja siis natuke muutsime ka, et seal retseptis tuli rabarberi väga koorida. Aga esiteks, kui sul on sellised, noh, kevadised noored varred, seal ei olnud mingi põhjus koorida, ei kis selli jaoks ja koogi jaoks, aga koorid kogu selle iluse värvi ju ära. No inimesed kipuvad ikka kraapima kuidagi pealt. No sest ilmselt ema või vanaema tegi on ju. Aga mitte koorida? Mitte koorida. Ja teine asi, et seal oli palutud selle retsepti järgi hakkliha, et pruunistad ära, siis vallad vee peale ja keedad ligi tund aega. Nii kaua? Nii kaua. Mida sa seal keeda? Ma saan aru, kui sa näiteks polonees kasme jooks, et see tomate ja hakkliha maitse seal seguneksid, aga antud juhul, kui sul on kvaliteetne hakkliha ja sa saad osta ju ka nagu lihaveise hakkliha tänapäeval,
või noh , tallehakkliha , et seal ei ole mitte mingit põhjust seal nii pikalt keeta , et me teeme palju kiiremini . Rabarberit me ei koori . Ja siis läheb sinna sisse , tuleb see hakkliha , tuleb koos sibulaga läbi praadida . see on kõige esimene samm . see on kõige esimene samm . On hea , kui sul on sihuke kõrge kaanega pann näiteks või ahju , noh , sihuke pliidi peal olev pott , et sa saad kinni katta . Ja siis lisad sinna maitseks , läheb sinna peterselli ja münti . Hommikul kell 5:30 oli nii piisavalt valge , et sai aias korjata . ja siis sool , pipar ja pärast läheb sinna veel peterselli ja see peterselli ja münt tuleb läbi praadida õlis . Eraldi veel , see annab sihuke mõnusa maitse , aga kuna meil on siin televisioon ikkagi ainult üks pliit , me paneme selle otse . aga millal need rabarberitükid sinna lähevad ? ja üsna lõpus , kui see liha on siis seal haudunud , ma arvan , võib-olla pool tundi me hautame , siis paneme rabarberitükid sisse , laseme neil läbi kuumene , et nad oleks pehmemad ja ta annab sihuke mõnusa , nagu lisaks muidu sidrunimahla näiteks toidule , et ta annab sihuke mõnusa särtsu , ilusa värvi , kui sa ei koori . ja tuleb selline hästi mõnus roog , mis sobib riisiga söömiseks Pille ja siia toimetama , ole kena . Pille muuseas toimetab siin väga aktiivselt rabarberiga . hakkliha rabarberi hautis sünnib täna hommikul televisioonis . aga kitsejuustu rabarberi ampsud ka ja . Selle kohta me veel saame täpsustavaid küsimusi esitada täna hommikul ja kindlasti saame seda rabarberi hakkliha hautist televisiooni lõpus maitsta ka . eestlased üldiselt ei kasuta rabarberit soolastes roogades , aga see võimalus on täitsa olemas , mujal maailmas nii tehakse . no Katrin , kuidas sul seal läinud on , kas sa oled juba ? tule siia , tule siia , ma muuseas ei jõudnud ära oodata seda intervjuu lõppu , ma juba proovisin , ma pidasin muuseas täitsa kaua vastu , on ju Pille ja siis ikkagi ühel hetkel andsin olla , siis on lihtsalt nii maitsev . Pille räägib . siin on meil pärsiapärane hakkliha hautis rabarberiga . maitseks läks piparmünti ja petersilli ja natuke panin koriandriseemneid ja hautisime puljongis ja selline üks poole tunniga saab ilusasti valmis  ja siin on meil . kas ta maitseb , vaatame , kuidas ta reageerib . mina olen maitsev , ma räägin , mulle pööraselt no, maitseb . väga maitsev . Katrin võttis mitu ampsu . ja riisi kõrvale näiteks . see on väga huvitav . huvitav ja väga kahtlane . ei , ma saan aru , ma üritan seda kirjeldada , et see on esimesel hool nagu selline hakkliha pada hakkaks sööma , siis tuleb selline hästi tugev hapukas maitse , mis teeb seda väga huvitavaks ja koriander sobib ideaalselt siia , tõesti hästi sobib . väga-väga mõõt soovida . ja siin on meil väiksed krõbedad saiad ehk krostiini , kus on peale läinud siis kitsejuust ja meega ahjuse läbi küpsetatud rabarberitükikesed . natuke pähkleid ja musta pipart . lõikasid lihtsalt tükkideks ja panid meega valasid üle , panid ahju , kui kauaks siis ? valmimiseni , umbes 20 minutit . sisetunde järgi . et see roog , see need , mis mitte krissiinid , mis need nimi oli ? krostiinid . krostiinid valmivad 20 minutiga ja siis selline pada umbes pool tundi . jah , no see Soome retsept , mille järgi tegime , see veits , et tund aga läheb , aga tegelikult poole tunniga saab ilusasti hakkama . no proovi , ma arvan , et see on ka . sa oled söönud seda juba ? no ma veel ei ole jõudnud , aga ma pean Pillele lihtsalt aitäh ütlema , sellepärast et täna sellised soolased road siin rabarberis televisioonis sündisid . ka hea jah . suvine , tore suupistmine , kevadsuvine .